Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 14 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Abram in Lot a run, Semtirnak bung 14 kan siar thok ding. Cuih caan ah siangpahrang pali, Babilonia siangpahrang, Amrafel, Elasar siangpahrang, Ariok, Elam siangpahrang, Kedorlaomer le Goiim siangpahrang, Tidal pawl in a dang siangpahrang panga, Sodom siangpahrang, Bera, Gomorrah siangpahrang, Birsa, Admah siangpahrang, Sinab, Zeboiim siangpahrang, Bela siangpahrang asilole Zoar siangpahrang pawl tla an do. Atu ih Rili Thi timi Siddim nelrawn ah khin cuih siangpahrang panga cu an kom aw ih an ṭangtlang. Anmah cu kum 12 sung Kedorlaomer in a rak uk zo ih a kum 12nak ah amah do dingin ral a thotu an si. A kum 14nak ah Kedorlaomer le a ṭanpi pawl cun an ralkap zate thawn an do ciamco ih Ashtaroth Karnaim ah Rephaim an neh, Ham ah Zuzim an neh, Kiriathaim hmunrawn ah Emim an neh ih vun nelrawn kiang ih ummi Elparan tiang Seiri tlang parah Hor mi pawl tla an neh thluh a si. Cun dunglam ah an kir ih Kades asilole En-mispat an thlen tikah Amalek mi pawl ih ram hmuahhmuah an hun lak phah ih Hazazon Tamar ih ummi Amor mi khal an neh thluh a si. Cutikah Sodom, Gomorrah, Admah, Zeboiim le Bela khua ih siangpahrang pawl cun an ralkap neihmi hmuahhmuah an khawm ih Elam siangpahrang Kedorlaomer, Goiim siangpahrang Tidal, Babilonia siangpahrang Amrafel le Elasar siangpahrang Ariok pawl thawn Siddim nelrawn ah siangpahrang panga le siangpahrang pali an do awk ciamco. Siddim nelrawn cu zinan suahnak khur in a khat ih Sodom le Gomorrah siangpahrang pawl cu an raldonak in an tlan tikah a cuih khur sungah an tla ciamco. A dang pathum pawl cu tlang parah an tlan hlo. Siangpahrang pali pawl cun Sodom le Gomorrah khua sung ih a ummi thil hmuahhmuah an ei ding rawl tiang in an la ih an tlan. Sodom khua sung ih a ummi Lot khal a neihmi hmuahhmuah thawn an kai ih an hruai. Sikhalsehla raltlanpa pakhat cu Hebru mi Abram hnenah a ra ih Lot an kaihnak thu a ra sim. Abram cu Amor mi Mamre ih sasua kung kiangah a um. Mamre ih unau pawl cu Eshkol le Aner an si ih an pathum in Abram ṭantu an si. Abram cun a sungkhatpa an kaihnak thu a theih tikah a milai pawl a kokhawm ih pacang hlir 318 an pok ih ral pawl cu Dan tiang an dawi. Cutawk hmunah Abram milai pawl cu bu hnih ah an ṭhen aw ih zan ah an ral pawl cu an do ih an neh. An ral pawl cu Damaskas khua saklam ih a ummi Hobah tiang an hun dawi. A sungkhatpa Lot le Lot ih neihmi hmuahhmuah le nunau pawl le ral kaihmi dangdang thawn a long thluh ih a kirpi sal thluh. Melkhizedek in Abram a thluasuah. Abram cu Kedorlaomer le siangpahrang dang pawl a va nehnak ihsin a kir tikah Sodom siangpahrang cun Saveh phairawn, siangpahrang phairawn ti khal in timi in a rak hmuak. Cutikah Salem siangpahrang Melkhizedek khal in sang le sabitti a keng ih Abram cu a hmuak ve. Melkhizedek cu Cungnungbik Pathian ih puithiam khal a si ih Abram cu hiti-in thluasuah a pek. Cungnungbik Pathian, lei le van tuahtu in Abram cu thluasuah hram seh. Na ral pawl par ih nehnak a lo petu Cungnungbik Pathian cu thangṭhat in um seh, tiah a ti. Cule Abram in ralkut ihsin a lakmi hmuahhmuah sungin ṭhenhra ih ṭhenkhat Melkhizedek hnenah a pek. Cule Sodom siangpahrang in Abram hnenah, "Na lakmi thil hmuahhmuah cu nangmah in co aw, asinain minung pawl cu keimah i pe sal hram aw," tiah a dil. Asinain Abram in, "Van le leilung tuahtu Cungnungbik Pathian Bawipa ih hmaiah banphar in thu ka kam aw, na ta a simi hmuahhmuah patlum le kedam hri ih thawk in ziang thil hman ka la lo ding. Curuangah Abram a liantertu cu keimah ka si, na ti thei dah lo ding. Ka hrangah cun zianghman ka la lo pei, ka milai pawl ih an ei an in ciami le i ṭanpitu pawl ih covo lawnglawng ka sang ding. Cule Aner, Eshkol le Mamre khal in an covo an la ve ding, tiah Sodom siangpahrang hnenah a ti. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.